Ketahui olehmu bahwa sungguh sebahagian daripada ibadat itu na buet nyang meusangkot paut deungon makhluk. Hai, nyoe hék tabacut, tanyoe ibadat seumayang, puasa, duek keu geuchik kon ibadat tantang. Nyoe ibadat tapi meusangkot ngon makhluk. Bèk teuk watèe pakat boh keu geuchik ka han tem. Le that tinggai ibadat peugah han teumé meuseulaweuet, han teumé meuratéb. Nyoe ka peuluang untuk calon keu geuchik, calon keu caleg, ya. Kal khilafah. Contoh ibadat yang meusangkot dengan makhluk menjadi pemimpin. Peu kheueh tingkat yang paling tinggi ataupun yang paling rendah. Meunyoe nanggroe geutanyoe yang paling tinggi presiden, paling rendah kepala dusun. Meunyoe geuchik mantong rayeuk, karena ka peucah-peucah lom. Imamah. Imamah, nyan nyang nyan. Khilafah nyan tingkat gubernur, menteri, imamah, presiden, sultanah, nyan sama dengan presiden, karena negara na yang pemimpin tertinggi presiden, lagèe geutanyoe na yang sultan Oman, Emirat Arab, nyan sultan yang paling tinggi. Meunyoe di Malaysia, raja, tapi raja idéh hana buet, nyang buet perdana menteri. Tadris, seumeubeuet, ibadat yang meusangkot dengan makhluk. Wa'zi, ceuramah, ceuramah, tausiah, padub macam ka ibarat ureuëng menyampaikan pelajaran. Nyan beda jih, meunyoe wa'zi biasa hana kitab, maka cocok dengan ceramah. Meunyoe tadris, memberi pelajaran, nyan na pedoman ureuëng yang memberi pelajaran na kitab, ureuëng yang teurimong pun na kitab. Toh dali bahwa buet yang meusangkot dengan makhluk tergolong dalam ibadat. Dan sungguh berkatalah Nabi alaihi salatu wasalam, sungguh bermula satu hari di pihak imam yang adil itu lebih baik daripada ibadat seseorang sendirinya 60 tahun. Sidroe teukhong lam guha idéh. Dan ibadat 60 thon nyan bak pemimpin yang adil, siuroe geukeureuja saban dengan 60 thon ibadat ureuëng laén. Tapi adilé nyan inan. Bak tungkat Nabi Musa peue meutuléh, "Wa kullu man la ya'dilu fi sultanatihi huwa wa Fir'aun sawa." Ureuëng nyang hana adil dalam kerajaannya sama dengan Fir'aun. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh ulama yang muttaqin lari mereka itu daripadanya ibadat yang meusangkot dengan makhluk. Nyoe ureuëng muttaqin han geutem. Tapi beuingat, bék tapeugah droe teuh keu muttaqin mandum. Hana soe duek keu imam rusak nanggroe. Lagée leumo ju ureuëng hana komandan, meururon keunoe, meururon keudeh. Hanjeuet cit. Nyoe geupeugah lagée buet. Ureuëng nyang takwa 100% kepada Allah han geutem. Lam kitab Ihya geupeugah, bahkan Muraqi Ubudiyah pih na geupeugah, geutanyoe udeb na nyang dibutuhkan lé masyarakat, na nyang hana dibutuhkan. Nyoe muttaqin nyang hana dibutuhkan. Hana fungsi sapeue tanyoe di gampông, keuchik kon, imum kon, ureuëng buet khutubah pih kon, ceuramah pih hana, tanyoe hana sapeue, nyan keudeh laju. U glé keudeh, sidroe teuh ibadat. Nyang ureuëng muttaqin na ureuëng laén nyang memimpin umat. Ya, nyang bunoe khilafah na, imamah na, sultanah na, tadris na, wa'du na, gobnyan hana jabatan sapeue. Nyan yahrubuna minha, lari mereka itu daripadanya ibadat yang meusangkot dengan makhluk. Pakon han geutem? Karena padanya ibadat yang meusangkot dengan makhluk bahaya yang paling rayeuk. Na peue kheun? Na aksi, na reaksi. Aksi jeuet keu ibadat. Reaksi terjadilah hal-hal yang hana adil, hal-hal yang hana jujur geutanyoe dalam memimpin umat. Ka le ilong ngon irot tu kan, bak takejar ibadat le nyang menyeleweng, nyang menyeleweng nyang hanjeuet keu ibadat. Pakon bahaya nyang paleng rayeuk bak tapimpin makhluk? Karena bergerak pada ibadat yang meusangkot dengan makhluk, sifat batin ibeudôh, sifat nyang hana gét dalam até. Pertama, cinta kepada harta. Nyan nyang kebiasaan geutanyoe berkecimpung dalam masyarakat. Jah. Jah galak geutanyoe dipanutan lé gob. Puroh ta'rif. Hubbu, alah ka tuwoe lom. Bahasa Arab. Galak beudipujoe lé gob, ipeugah gét keu geutanyoe, ureuëng beuseutôt geutanyoe mandum. Milkul qulub, alah, palong. Definisi jah milkul qulub, ingin menguasai hati orang lain. Até gob lam até geutanyoe, até gob panutan, panutan beurangkapeue keu geutanyoe. Nyan beudôh nyoe geutanyoe ka tameungon dengan makhluk, tacari jalan beribadat dengan mengurus makhluk. Wasairil afat, hai peugah lé, peugah dua boh mantong. 10 boh peunyakét até. Ibeudôh mandum. Dan karena demikian na bahaya, na reaksi, selain aksi na reaksi pada tapimpin umat, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min waliyyin asyratin illa jaa yaumal qiyamati maghlulatan yaduhu ila unuqihi, atlaqahu adluh au aubaqahu jauruh." Tidak daripada pemimpin yang 10 geuteukeudi lé Nabi tameusapat ureuëng nyang memimpin umat 10 droe. Meunyoe ibarat dengan waliyin, meunyoe na alif dikeue pemimpin. Meunyoe hana alif, waliyin aulia. Nyoe kon aulia, pemimpin. Terbenar lagée tapeugah bunoe dari tingkat yang paling tinggi sampai tingkat yang paling rendah. Tapeureulée 10 droe tacok. Tapiléh pemimpin. Tidak daripada pemimpin yang 10 droe kecuali datang pada hari kiamat dibelenggukan tangannya kepada lehernya. Mandum jaroe keunoe bak kok terbelenggu, na pakai tangai drop-drop pancuri pun na ni, kangkong. Peue? Gari, gari. Meugari. Meugari jaroe keudeh bak takue. Dipeuglah, dilepas akan dia akan gari oleh keadilannya. Ya. Meunyoe adil gobnyan dalam memimpin, gari nyan teupeuleuh. Ataupun dipeubinasa akan pemimpin oleh kefasikannya. Nyoe fasik dalam memimpin ka keuh kekal jaroe meugari bak takue, meunyoe adil ipeuglah lé adil gobnyan jaroe meugari bak takue. Maka bermula ureuëng yang mempunyai akal yang sempurna ketika ka lagée nyan na efek meunyoe geutanyoe taduek keu peumimpin, jaroe 10 droe mantong geutanyoe hana teuntée beutôi meusidroe, jaroe bak takue diploh, jaroe nyan bak takue lé keuadilan, adakala dipeubinasa lé pasék. Layak, hakik, layak. Ureuëng beurakal nyang sempurna ketika lagée nyan ujong efek ureuëng memimpin umat layak dengannya bahwa lari ia daripada tempat bahaya. Nyang keu posisi muttaqin bunoe. Han geutem. Karena walaupun jeuet keu ibadat tapimpin umat, tapi bahaya jih leubeh rayeuk. Jeuet takheun laju la rayeuk reaksi daripada aksi. Aksi jeuet keu ibadat, manfaat bagi geutanyoe. Tapi hal-hal yang timbul leubeh bahaya. Falyanzur ila nafsih. Imam Ghazali hana lé huköman deungon nyan. Nyan atra ka lôn peugah, masing-masing droeneuh cuba tinjau diri sendiri. Peugah ukuran bak droe teuh. Beu-o ibadat ngon puasa, ngon seumayang sunat, seudeukah dan sebagainya, ék keu geuchik. Watée ék keu geuchik, na aksi, na reaksi. Reaksi leubeh rayeuk. Cicéng, cicéng, ci éh ilée, meulumpo ilée. Na lumpo, ék tatantang reaksi nyan, nyang meu-ék silakan. Meunyoe hana meusangkot ngon makhluk, jih pribadi jih, ék tapuasa, tapuasa. Ék taseumayang, taseumayang. Ha, ék ta-éh. Hana soe ganggu tanyoe. Fa in kanal ghalib alaih talabus sawab falyaf'al. Maka jika dikerasi atas seseorang mencari pahala, maka hendak mengerjakan ia. Berat keinginan geutanyoe taduek keu pemimpin nak meurumpok pahala, nyan silakan. Dan tanda demikian, toh tanda taduek keu pemimpin nyang jeuet keu ba'is nyang dorong geutanyoe mencari pahala. Na tanda keupada Imam Ghazali bahwa sungguhnya pekerjaan apabila nampak orang lain yang sanggup mengganti daripadanya dan memada akannya oleh demikian pengganti, dirampas ia akannya pengganti. Tanda mita pahala rot memimpin umat, meunyoe kana ureuëng laén geuék saban-saban ngon geutanyoe, geutanyoe mundur. Meunyoe geutanyoe ti taék cit, tameureupah-reupah ngon ureuëng nyan lom, berarti kon nyan na péng likot nyan. Ha, nyan tanda pemimpin yang jujur, ingin mita pahala, kana soe gantoe, tapi nyang lagée gobnyan cit, lagée program gobnyan, geumundur. Yaqtanim kan geurampas pengganti, geujok jabatan keu pengganti. Ya. Tapi bék tuwoe bunoe, bék sampai hana soe duek. Nyan pih leubeh rusak lom. Nyoe na, kan kena tuléh, "Zahara may yanubu anhu wa yakfihi dzalika." Na ureuëng laén nyang siap mencalonkan diri untuk memimpin umat dan menurut geukalon nibak nyan meumada, hana payah taék tanyoe, ka jeuet ureuëng nyan mantong. Yaqtanimuhu, geurampas ureuëng nyan untuk ék, kon geurampas geujak po. Geurampas untuk geubi peuluang untuk ék keu ureuëng nyan, deungon arti gobnyan mundur. Hana hék. Jinoe ka ijma untuk peureulôh. Ijma untuk peureulôh, kon untuk peugöt. Meunyoe untuk peugöt, nyang keuh nyang geumaksud hinoe. Karena Soe gantoe nyang duek peugét cit lagée program gobnyan, mundur. Jinoe kan meureupah-reupah. Pakon? Karena atra phon laju hana bunoe. Kon talabus sabab, talabul saman. Mita péng. Karena lam jabatan nyan na péng, phon ilée na gaji. Óh nyan jeuet taselewengkan péng-péng negara ka le lom. Maka takalon keu kan hana sunyi tiap uroe, na saja ureuëng nyang idrop lé KPK. Nyan hanya persentase jih cukup nin, le that nyang gohlom idrop. Nyoe tabicara tanyoe ureuëng nyang ghalib alaih talabus sabab, brat untuk mita pahala. Silakan mencalon diri sebagai pemimpin, tapi di saat kana ureuëng laén nyang sesuai dengan program nyang gobnyan inginkan, bersedia untuk mundur. Hai, menurut agama kan dipiléh pemimpin nyang adil. Adalah nyan pun tasakok menurut ureuëng. Na nyang brat that adil, na nyang siteungoh-siteungoh, siteungoh saho adil ngon pasék, na nyang kureueng that. Nyoe ék tateumeung pemimpin, calon pemimpin nyang adil, geutanyoe sajan ureuëng nyan. Meunyoe hana tateumeung ka keuh jeuet tagolput kan. Ha, turi piléh ka umang. Ha, tapi bék peugah-peugah gob, keudroe mantong. Wajéb. Nyoe kan ibarat matan jauharah. Ya. Meunyoe na. Meunyoe hana. Ka keuh bék tapiléh. Anjir, ureuëng nyang ka muphom aturan geuduek keunan. Karena meunyoe tingkat diyueb, diatur di ateueh. Na taneuk duek tanyoe nyang ka muphom, gubernur, menteri ateueh. Até. Meunyoe nanggroe ka diatur lagée nyoe, barangkasoe jeuet tapiléh keu peumimpin, ujong-ujong jih zalim. Karena di ateueh ka rusak. Dan jangan berebut ia daripadanya. Peuleueh keu gob, bék geureupah lé gobnyan lé. Fafham taghnam, maka silakan memahami peue nyang ka geupeugah bunoe, gata akan memperoleh ghanimah. Wallahu a'lam.